Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav los hais ib zaj sab sij huam muaj lub npe hais tias vim xav xav deev ua tseem tseev thiaj li raug tom no yom. Yog li ntawd txuas ntxiv no mus peb los sib cog mloog zaj sab sij huam neej neeg no seb nws yuav hais tau lom zem npaum li cas yom. Muaj ib hnub muaj ib tug phooj ywg nws tau mus tham ib tug hluas nkauj, kuj yog hluas nkauj kev deb thiab. Thaum nws mus txog ces nws tau mus hu hu tus hluas nkauj tawm tuaj, nws tau hais rau tus hluas nkauj hais tias, hluas nkauj, puas kam nrog peb nyob ua si ib pliag os? Tag li ntawd tus hluas nkauj kuj tau teb nws tias, aw, nyob ua si xwb tau kawg mas. Ces nws tau hu tus hluas nraug mus hauv tsev ces thaum ntawd nkawd tau mus nyob ua ke sib tham tau kuj tsis ntev, tau li ib ob nyuag xuab moos xwb. Tom qab ntawd tus hluas nraug tau los tsev lawm, ces tus hluas nkauj kuj tau mus pw lawm thiab. Dhau ntawd mus ces tus hluas nkauj thiab tus hluas nraug kuj kov kov xov tooj ua ke sib sib online nyob hauv WhatsApp thiab Messenger ces nkawd kuj tau sib teem caij tuaj mus sib ntsib thaum lub hli nra uas hnub qub ntau tshaj plaws puv nkaus lub qab ntuj, tab sis muaj ib lub ci tshaj plaws yom. Ces nkawd tuaj mus sib ntsib ntawm ib thaj chaw uas zoo nkauj tshaj plaws. Nws daj rhuv tsuas yog cov av lawv nyuam qhuav ua tau tshiab tshiab uas los los neeg tas zog ntawd. Nkawd tuaj mus txog ntawd cas tus hluas nraug twb tuaj mus nyob tos tus hluas nkauj ua ntej lawm. Tus hluas nkauj tuaj txog ntua pom kiag tus hluas nraug ces tus hluas nraug kuj hais rau hais tias, o, tus hlub, koj twb tuaj lawm los? Tus hluas nkauj kuj tau teb ntxiv hais tias, aw, tuaj lawm mas, koj twb tos kuv ntev lawm pob. Tus hluas nraug teb ntxiv thiab, nyuam qhuav nyob ib teg no xwb mas. Tom qab ntawd nkawd kuj sib tham muaj ob peb nyuag lo li ntawd xwb, tus hluas nraug cia li khawm nkaus tus hluas nkauj duav cia li muab noj ceev ceev noj ceev ceev, cas tos nco tus hluas nraug hnov mob ib teg cuag nkaus li pos chob hauv qhov ncauj. Nws xav tias, yog ua cas zaum no yuav mob txawv ua luaj. Nws mam saib zoo zoo na has cas twb yog tus hluas nkauj twb tom rawv nws tus nplaig lawm. Cov phooj ywg, nej sim nrog kuv xav seb yog ua cas nws ho tom tau tus nplaig, tus nplaig nyob tob tshaj plaws na yom. Tom qab ntawd ces tus hluas nraug mob ceev ceev heev heev, tus hluas nraug tau thov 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 ib me pliag tus hluas nkauj mam tso. Tom qab ntawd tus hluas nraug tus nplaig cia li ntshav ntws si mus nkaus li dej txhawv hauv los, ces tus hluas nkauj kuj ntshai thiab, ces tus hluas nkauj cia li tig tig mus sab tod lawm. Tus hluas nraug los kuj ntshai thiab tsam muaj neeg tuaj pom ces lawv ho cem thiab yom, ho txhaum plaub ces tus hluas nraug thiaj tau hais rau tus hluas nkauj tias, wb twb nyob ntev ntev lawm thiab ces koj mus tsev yom, tsam ces ib chim koj niam koj txiv lawv sawv tuaj pom ces lawv ho yuav cem wb thiab. Ces tus hluas nkauj thiaj tau tias, aw, li ntawd mas ces kuv pais tsev lawm. Tom qab ntawd ces tus hluas nraug thiaj los txog kiag qhov pom kev nws tau kab teeb saib kiag nws tus nplaig, ua cas to loj li loj ntshav ntws si xwb, nws tau chim thiab tu siab tshaj plaws. Los tsev lawm ncaj qha los txog tus hluas nkauj hu xov tooj tuaj ntxias, npaum cas los nws yeej tsis zoo siab, vim hais tias mob thiab ntshav loj heev npaum nkaus li raug tom thawj zaug ntag na. Yog li ntawd zaj sab sij huam no tau los xaus li no lawm xwb. Cov phooj ywg, yog leej twg tau hnov kuv zaj sab sij huam neej neeg no lawm, ho pab kuv like rau kuv thiab yom. Ntawd thov kom nej sawv daws tsuas noj qab nyob zoo, sawv daws nyob zoo.